Magpayaba ikang taga-Iriga. Bukod sa mapagmahal, diri pa ika babayaan. Kaya man ika pirming binabayaan ta, taga-Buhi pinili mo! Bulay na niya! Piparasasaot mo man samo an mga gibo-gibo niyong mga taga-Iriga. Baka kamo an babaya. Ta dahil sa sasabihin na iri, babayaan ika sa iri. Ta sasabihin na ga, gagaguan ika pag-abot sa uri. Ay, buray na ina niya. Anong iring-iring pinagpaparasabi mo? Isi mo kung ano ibig sabihin ka iri? Amo yun sa mga mabros na iluluwas na suigin, amo yun sasabihin na, "Iri! Iri!" Tsaka amo din sa mga gibo-gibo ninyong mga taga-Buhi. Pag sinabing bu, puro kabutigan. Pag sinabing hi, puro hiwalay na mga nasa isip ninyo. Lose! Buli na niya. Kaya kita nag-abot sa punto na mabres, mangangaginan, niri. Amo ka ang problema sa inyong mga taga-Iriga. Piparaisip sana ninyo mabres. Pag-abot sa punto na niiri na, da na, ta adto palan, gagamiton man sana ika nira. Kaya ako sa inyo, pilian talaga ninyo mga taga-Buhi. Ta bukod sa mga maiigos, sa buhi, ika sana. Nice!